Diyos maray na aga po mga tugang, maluhod po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O most holy Virgin Mary, Mother of God and our Mother, under your title as Our Lady of China, we come before you with humble and trusting hearts. You who stood faithful at the foot of the cross, and who now reign in heaven as Queen, look kindly upon your children, protect the Church, strengthen our faith, and guide us in times of trial. Obtain for us the grace to love your Son, Jesus Christ, more deeply, and to follow him more faithfully each day. We entrust to you our needs and intentions. O loving Mother, intercede for us that we may receive the graces we seek, if it is according to the will of God. Amen. Reflection. Mary continually intercedes for her children before God. O loving Mother, we entrust in your powerful intercession. Bring our prayers before your Son, Jesus. Help us to rely on your maternal care in all our needs. May we always turn to you with confidence. Amen. O Mary, Our Lady of China, you are our loving Mother and powerful protector. Watch over us, guide us, and keep us close to your Son. We place our lives in your hands. Lead us always to Jesus, the source of our hope and salvation. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and salvation of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth, and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world. Make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear, and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was the beginning, is now, and will be forever. Amen.
Mother of China, pray for us. please rise. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions.
Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, have no food or homes to seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos an labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matuka po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat in honor of Our Lady of Salvation, dulot ni Josefina K. and family. Pasasalamat man dulot ni Ludith Meneses and family, Lian Rico Obal, Balingkit family, Melissa and Samuel Obal, Emilinas, for passing the CS exam of CJ, dulot kan Moliasgo family. Special na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kahagadan man, dulot kan Obusan family. For family, friends, and own healing, dulot ni Jenny. Special na kahagadan, dulot ni Rosa Tangli. Jacqueline Rose Tanyada, for good health of Irene, dulot kan Messenbird family.
Special na kahagadan, dulot ni June Mendez and family, Agnes Almonte, for successful procedure and complete healing, dulot ni Mr. and Mrs. Soreda, for healing and recovery of Vanji, offered by Moliasgo family. Para sa kapayngaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Roberto, dulot ni F&S Velasco, Ruben, dulot kan Asopardo and Cantara family, Wilfrido, dulot ni Arnold de los Santos, Salvador, dulot kan Artiaga family, Jonicio, Delia, dulot kan Obal family, Sabas, dulot kan Loriaga family, Rosa, Nicolas, All Souls, dulot ni Emilinas, Manuel Ngosyong, dulot ni Emma Chan and family, Maria, dulot ni Elena Rivero and family, Noemi, dulot ni Emma Chan, Mercy, dulot ni Dana Castillo.
Banwaan ni Diyos, matilog po ang gabos, as sinawito ng awit sa pagpuon. Sa ngaran ka na mahal sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. kagurang naan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mga tugang kuwantan sa makasalan, tangani magkanaw kita magselebrar kan mga banal na misteryo, sa tuyang ginigibo, pero bibis-bebes sa kamawan ni San Judas Tadeo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, sinsa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, ang sin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos ng Niles sin Santos, sinsa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan ng Diyos. Mayroon man lugod sa toon, Diyos na makakaman, sin pagkapatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Maera ka, Kristo, maera ka, kagurangnan, maera ka, kagurangnan, maera ka. Mamibig kita, O Diyos, sa imong grasya, ginibo kaming matanos hali sa karatan, sinpaladan hali sa kaurasaan. Tabangan mo an kan sa imong mga gibo, tabangan kan mga atang, tangading day magkulang an kusog sa pagdanay, nahuli kan mga ini, yaon an pagpara kang kasalan sa pagtubod. Huli kay Yesu Kristo, kagurang nanyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos ng kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Pagkatapos nin halawig na orolay, si Pedro nagtindog asin nagsabi, "Mga tugang, aram nindong padagos na kan mga enot na aldaw, pinili ako nin Diyos. Tanganing sa nguso ko madangog kan mga pagano an marhay na bareta asin magtubod sinda. Ang Diyos na nakakabasa kan puso nin tao nagpahayag, nauyon sa sainda. Kan itaon niya sa inda ang Espiritu Santo, siring kan pagtao kaiyan sa to. Ang Diyos dainin pinapalain, Hudiyo o bakong Hudiyo. Lininig niya ang sa indang mga puso, huli sa pagtubod. Dai daw ikakaanggot nin Diyos na sa mga paratubod na iyan, ipapaasa nindo ang sarong karga na ini. Kita ni an sa tong mga magurang magkaigwa nin kusog sa pagpasan. An sa tuyang pagtubod, iyon na kita makakaligtas huli sa grasya ni Jesus na kagurangnan. Asinsinda, siring man. Sa mga tataramo na ini, nagtuninong ang bilog na katiripunan. Dangan, naghimate sinda kay Bernabe asin kay Pablo, na nag-usip kan gabos ng mga tanda, asin nga ngalasa na ginibo ni Diyos, huli sa inda para sa mga pagano. Pagkatapos ninda pag-usip, si Santiago nagtaram.
Mga tugang, hinanyugan nindo ako. Ipinaliwanag ni Simeon na sa katpinunan ang Diyos nagpili para sa iya nin sarong banwan hali sa mga pagano. Iniuyo na gayo sa mga itinaram kan mga propeta. Hulitan kasuratan nagsasabi, "Pagkatapos mabalik ako tanganing patindugon giraray ang napuka na harong ni David. Papatindugon ko giraray ang sa iyang pagkarumpag, asin sa kuyang papakarhayon. Dangan ang kagurang na nahahanapon nin gabos na katawuhan, asin ang gabos na banwaan na dusay sa iyang ngaran. Ini ang sabi nin kagurangnan. Ini ipinahayag niya pun pakaidto. Kaya paghuna ko dain niya to pagtaawanin kagabatan ang mga pagano na minadulok sa Diyos. Tama ng sindang suratan ta na maglikay sa anuman na idinulot na kan Diyos sa pakikisambay sa karne nin mga tinuok na hayop asin sa dugo. Huli tapon pakaidto ang katugunan nin Moises binabasa lambang Sabado sa mga sinagoga asin pinaguhulit sa lambang banwa. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Irukyaw ang sa iyang mga ngalasan sa gabos na banwaan. Irukyaw ang sa iyang mga ngangalasan sa gabos na banwaan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, mag-awit sa kagurangnan, kamo gabos na banwaan. Awitan ang kagurangnan, umawon ang sa iyang ngaran. Irukyaw ang sa iyang mga ngangalasan sa gabos na banwaan. Iharubay ang sa iyang kaligtasan araw-aldaw. Isabi ang sa iyang kamurawayan sa mga banwaan. Sa gabos na tao, ibantog ang sa iyang mga gibong ngangalasan. Irukyaw ang sa iyang mga ngangalasan sa gabos na banwaan. Sabihan ang mga banwaan, ang kagurangnan hade, siya nagpasarig kan kinaban, day matatanyog, naghahadi siya sa katawuhan, daraan katanosan. Irukyaw ang sa iyang mga ngangalasan sa gabos na banwaan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, "Ang Ama namuot sa ko, ako man namuot sa indo. Magdanay kamo sa pagkamot ko. Kung utubon nindo ang sa kuya mga tugon, magdadanay kamo sa sakong pagkamot. Siring ako na naguutob kan tugon sa kong Ama, asi nagdadanay sa iyang pagkamot. Ini sinabi ko sa indo, tanganing makidumamay kamo sa sakuyang kaugmahan, sin magiging dalisay ang sa indong kaugmahan." Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Na pagsunod sa kabutan kang Ama, pagkuyog kan sa iyang mga tugon, iyo pirmi ang papagirumdom kan kagurangnan na iyo ang sentro kan sa tuyang pagsunod sa iya. Takon ng tao na nagsunod kay Kristo ay managsusunod sa bot niyang gibuhunta, paano man siya mag-akay ang kaugmahan. Kaya digdi sentro sa Kristyanismo ang obedience. Ninulita si Jesus mismo na akin ang ani kang Diyos, nagkuyog sa iyang Ama. Kaya sa Our Father na itindukdo sa to ni Kristo, naon ang sunodon o kuyogon ang bot mo o mangyari ang bot mo sa daga asiring sa langit. Importante yun ini, ninulita ang pagkamidbidta sa mahal na Diyos sa pagikan sa iyong mga tugon. Inot na tinugon, so sa iyong aki, magbaba ka sa daga, tanganing iligtas mo ang mga tao.
Kundi nagsunod si Kristo, anong nangyari? Di ko tayo nakabigsabi ni Evangelistang Juan, in the Word was made flesh. Paano magiging tunay, konkreto ang tataramon o maging tao ang Diyos kundi managkuyog so pigsugo. Kaya, yaon baga sa mga ordinasyon, sa mga pag-send off, kan mga katikista, konsisay na ministro, kan simbahan, pero may bagang nakalaog diyan sa mga renewal nila ang pagkuyog, obedience. Duman sa ordinasyon, nabigasabi kang obispo sa pig-ordinan, do you promise obedience? Ninulitan sa obispo, nagrepresentar kay Kristo, si Kristo manggirara ang pigkukuyog in the person of the bishop. Dahil manahihiling na si Kristo, ito na sa langit. As in, ang pagsunod, nahihiling man sa kabuuan kang commandment to love. Ay baga ni Jesus, duwa na sana ang tugon. Nabibilog sa duwang tugon, darako lang tugon. Enot, namamuot sa Diyos, sa bilog na puso, bilog na kalag, bilog na kusog. Ikaduwa, mamot sa kapwa, siring nanamot ka sa diri mo. So, garo baga simple man sana ang pagkuyog sa Diyos. Yan mismong tugunin pagkamot, nakasurat sa tao, iling ang buhay ng tao. Pagkaaki, yaon sa maasinina, nata naging pamilya uli sa pagkamot. Pag-upigaapod ta ang aki, bunga kan pagkamot. Tano taday ta namumutan kung minsan ang aki pinapabayaan. Paano ta masabing namumuot kita? Na ito nga ning kapwa mo tawo o kapwa, so aki nindo na pag inaguman nindo, iyan naging bunga. Tano ta pababayaan, day mamumutan. Na ito nga ni ang pinakasentro kang pagkabuhay ng tao, ang pagkamuot. Tadyan ta sinasabuhay ang kabilugan kang tugon na mamuot. As in, ang iba pang mga tugon, 10 Commandments, tugon kang simbahan, kapos yan ginigibo sa pagkamot. Kahit minsan na babal ka, dahil tanaw utob, alagad ko niya ng pagkamot, sisayan mapadagos kaan, bago ba ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang nag-inspirar, ang Espiritu Santo ang nagtatao ng kusog, Espiritu Santo nagdadara sa katotohan. Ikaduwang elemento kan pagkuyog o pagsunod, iyo ang katotohan. Kaya po, nagkukuyog kita, aramtang maray yan, paraan sa kagurangnan. Kaya, ang gabos na pigsabi kang kagurangnan, sa iyang paglalangkang ginaban, ang gabos marahay. Asin ang marahay, totoo. Asin ang totoo, namumuot. Kaya yan ang mga koneksyon. If you do something wrong, it must be something bad, bakung good. It must be something not true, fake news. Kaya yan ang gabos na pigsummarize in Jesus sa iyang pagsabi na ako ang dalan, katotohan, asin buhay. Kung di kita masunod kay Kristo, di kitang buhay. Di kita masunod kay Kristo, di kita makakaduman sa iyang Ama, sa kadangitan. Asin kung di kita nagsunod sa iyang mga tugon, magagadan kita. Ninulitan sa Jesus ang buhay. So, ang tao, gawa man sa nabagang pagpilian, maraot asin maray. Ang maraot, bako lang si demonyo, si Satanas, kita man, kung di kita nagsusunod sa kagurangnan, nagigiman kitang maraot. Garo man kita sa Satanas. Tang kasalan ba ganun Satanas, dahil nagkuyog.
na nahiling duman sa halas sa paraiso na sinunod ni Adan at si Eva. If we do not follow God, garo man kita mga iyan. Asin data, maaraman ang katotohanan, data maaraman ang dalan, day kita magkakaiguanin buhay, nadaing kasagwaran. Pumibitan sa pag-intercesiones sa nudas na Deo na permitang pigurumdom sa alaw na ini. Kaan sa indang pagharubay kan Marina Bareta, pigsasaysay sa Acts of the Apostles, kumpara sa napakaraming apostle, so iba, pasiring sa west, no, going to Rome, Italy, inida si Sanudas, pasiring sa east. Kay riba niya si San Bartolome, nakaabot sa Turkiya o Armenia, sindumani na rubay ang Christianity, na ipatindog ang enot na shrine in honor of St. Jude. Doon po yan sa Armenia, nakatabi kang Turkey. Lugod sa paikan silang pagdibosyon sa Judas Tadeo, mamot kitang gayo sa mahal na Diyos, sa pagi ni Kristo, ang commandment na mamuot, detan paglingawan, tan pagkamuot, niyaon ang katotoohan, ang dalan, ang buhay na yuman sa si Kristo. Pagpamibig ko mga tugang, tanganin sa koon sa indong atang, makamanlugod kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong kairas, kansaro asin pinakalangkaw na pagkadiyos, huli sa paggalang kan pagkatinau-tauhan kining sakripisyo, namibi kami warasan na siring na midbid mi an sa imong katotoohan, kami man makasunod ng God kayan sa mga maray nagibol, iki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa nagpasalamat kami sa imo kagurangnan. Sa gabos na panahon at angani urog na nagayo sa panahon na idina sa Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, tinubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kang krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo, para sa samong kaligtasan, nagpainbid siyang padi altara sin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmaan kan Paskwan, nag-uugmang gabos sa bilog na kinaban, pati nga din mga langit no na virtudes sin mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi.
Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ay mga hukbo, ang langit at sidaga, panokan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladan minanigdi, sa ngaran kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangdan ng kanagadan banal, borabo din kabos na kabanalan, kay ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, siya na sa rugaring nabuot, pinagpasalayban sa pasyon, nagkuhan tinapay, sin pagpasalamat binaak ini, itinao sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayang mangkangkalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bagwas sindanay natipan, napapabuloson para sa indo, si para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. kaya kami nagurumdam sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan, kading tinapay ng buhay, sin kalis, sin kaligtasan, nagpapasalamat, na pinapagkanig ko mong magatubang, sin maglingkod sa imo. Kasi nagikimayra kami nag-aarang, kami nagpapakinabang, kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karon dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malabas mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Santo Papa si Leon, sa mga obispo si Joel, sin kang gabos na klero. Siring man garamdama sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog nang ginigirumdom pinapamibi sa misang ini, sinang gabos ng gadan. Nangan ako asin na sa liwanag sa imong lalawgon, kay Raki kami kabos, namimibi kami. Tangaling kay Iban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose sa iyang esposo. Tanudas Tadeo, mga banal na apostoles, san mga martires kang China, sa gabos na santos na kaitupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kay ras kan buhay na dahing kasagkoran, mag-umaw sa pamaraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasarawakan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tukdoan kan mga nakakaligtas na togon, pinatuol kan Diyos no, nakaugalian, ngangahas kitang magsabi, Amanyamo na yan sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang bot mo sa daga, siring sa langit. Sa mong kakanon sa roal daw, tao mo sa mo'y ang unyan, sin patawadon mo kami sa mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa moya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan, katunidungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging danay na taling kasagasalan, sinmanligtas sa gabos na kaparisawan. Mandang kami nagahalat kan maugmang paglaom, masin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, kaya nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, haray pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Sin papagkanigwa, siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ni ka nabubuhay, nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Katuninungan, kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo kan tandaan ng katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kay Raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kay Raki kami.
Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang o yesto nga garang ni Jesu Kristo nagsasabi, magsunod, magkuyog ang saya mga kabutan bilang tanda kan pagkamot ta sa iya. Siya nagpapara kan kasalan kinaban, palada mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pangatama ng kitang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Jesus nakatulong, ikaw sa iyong ikaw sa Please kneel. Prayer to Saint Jude for healing.
Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did his power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in his power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibig kita. Namiibig kami kagurangnan kay ugaying magumari kat sa saimong banwaan. Natinukdan mo sa paagikan mga langit no na misteryo, asin palipaton mo hali sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigo po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes. Nag-abot po sa 17,290 pesos as in 85 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras ni misa, 2,628 pesos as in 95 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,290 pesos as in 85 centavos. Nagpuo na po kan Biyernes ang misa nobenaryo para kay Our Lady of China, sagkod po ini sa Mayo 9 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nagdonate ka nakaaging semana. Mga anonymous na tig 2,000 pesos, apat na 500 pesos, 400 pesos, duwang 200 pesos, parishioner 5,000 pesos, SAB 5,000 pesos, Gerard N. Morcoso 3,000 pesos, JRM 1,000 pesos, Miguel Family 1,000 pesos, Devotee 800 pesos, Marieta San Buenaventura 500 pesos. Diyos mabalos po. Tinag na po kita para sa ring bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ikan pamahibi, intersesyon sa Nudas to Deus in Maria, inaning kaligtasan, kamo asin dumangal sa buhay, bendisyonan. Sa ngarang kanama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Idulot na, banal Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.
Tabita,